Masang masang lai hin gollhang chapang khat lolhinna bou deicha mi khat hi ana um in ahi. Hiche gollhang chapang pa dinga chu lolhinna hi amasapen a pan ahilou le ajou a pan tilou hi adang a asim lou ahi. Nikhat hiche gollhang chapang pa chu akhomite aloi agol ni toh chun kilheitet ding ati tan ahi. Hitia akilheitet got phat u chun hiche kilheitetna chu ve dingin khomipi ho chu akikhom tauvin ahi. Hiche kilheitetna ve ding mipi lah a chun tehse lukang khat, aching a ching khat jong hi ahung jaovin ahi. Hiche tehse miching pa chu mun gamla tah a pat a hi hung kalsong a, hiche chapang ho kilheitetna ve a chu hung ahi. Ahung kilheitet tauvin ahile, akilheitet jouse chun ajona lang chu ahin veuvin, lhei kitin ahung lhei tauvin, first lah tei ding ti chu ahin gel tauvin ahi. Hinlah, ijou a isei pau gollhang chapang pa chu alhei hat jeh chun ama chun first ala tai. Mipi ho jouse chun gollhang chapang pan kilheitetna chu ajou tai ti amu phat u chun akipoh uvin, ahoh uvin gollhang chapang pa min chu asam tauvin ahi. Hinlah, tehsepu pa chu thipchet in aven, imacha aseipoi. Abana hiche gollhang chapang pa kilheitetpi dingin aling kibahpi a feet 8 ni hi ahung doh tan ahi. Hitichun ahung kilheitet kit tauvin ahile, gollhang chapang pa ijou a isei pau chun first ala kit tan ahi. Chuphat chun mipi ho jouse chu akipah kit tauvin, gollhang chapang pa min chu asam uvin, akichom kit tauvin, ahoh tauvin ahi. Hinlah, tehsepu pa chu thipchet in aum kit in imacha aseipoi. Alangkhat langa gollhang chapang pan jong anivei channa a ajo phat chun akiletsah tan, akiphaosah tan, hitichun, koima kakilheitetpi be ding, koima ijou ding tin ahol lele jeng tan ahi. Chuphat chun tehsepu pa chu ahung dingdoh in, hitichun gollhang chapang pa lang chu ahin jon tan ahi. Hiche tehsepu pa chun gollhang chapang pa kilheitetpi dingin numei tehse akong kon khat le amitcho khat hi ahin pui tan ahi. Chuphat chun gollhang chapang pa chu anuijan, ipi kibolna ham hiche hi, kilheitetna hinam tin anuisat tan ahi. Tehsepu pa chun kilheitet uvin ati phat chun gollhang chapang pa chu alhei jel in ahile achangin first aga la tan ahi. Khat teni akong kon nu le amitcho pa chu line a chun ading den lhonin, ol ol in atoi lhonin ahi. Gollhang chapang pa chun kilheitetna chu ajo kit phat chun akipah in akichom in apeng kit tan ahi. Hinlah mipi ho chu khatchan ahoh tapouvin, hitichun thipchet in ave tauvin ahi. Chuphat chun gollhang chapang pa chu atija in alung adongin, tehsepu pa koma chun, ipi ti tam, ibola tuchung hi mipi ho hin kalolhinna hi eikipapi lou tam tin adong tan ahi. Chuphat chun tehsepu pa chun adonbut in, hiche mitcho pa le akong kon tehsepi nu toh chun kilheitet kit uvin ati tan ahi. Hinlah tuchung vang nathum uvin joukhom kigo uvin atipeh tan ahi. Chuphat chun gollhang chapang pa chu alung adongin atija in, amitcho pa le tehse kong kon nu kikah chun adingin, akhut teni chu atuh in alhei tan ahi. Hitichun kangkang in ahung toi uvin ahile, athum uva chun kituh chet in alhung khom uvin, athum uva chun ajoukhom tauvin ahi. Chuphat chun mipi ho jouse jong chu ahung kipahdoh kit tauvin, hitichun alhei ho jouse chu akipapi uvin, asam kit tauvin ahi. Chule gollhang chapang pa jong chu hiche thilsoh a kon chun akithang-at lheh in akipah lheh tan ahi. Alangkhat langa tehse miching pa jong chu akhasu dotdot in hitichun ahung nuidoh tan ahi. Gollhang chapang pa jong chu alungdongin tehsepu miching pa koma chun, He pu, kahethem theipoi. Tua mipi ho kipa hi kei kipapi u ham ahiloule kalheikhompi teni hi kipapi u ham tin adong tan ahi. Chuphat chun tehse miching pa jong chun gollhang chapang pa lang chu ahin ngai in, apahsam teni a hin akhut angamin hitin asei tai. Boipu, tunia nalhei a najo hi, masanga nalhei a najo jouse sanga chu thupi jo le loupi jo ahi. Chule tunia nakilheitetnauva mipi ho kipah hi, ajoupa seh seh chunga kipah ahipoi, atipeh tai. Sopi, hinkhoa, nahinkhoa kilheitetna hi, nanga ding bouseh a jona ding bouva nalhei ham, ahiloule mipi ding gelna nalhei ham, gelin. Nanga ding bouseh a nalhei a, nangin bou nahin jo jing tengle chun, koima nahin kipapi joulou ding ahitai. Chutengle chun nahinkho chu nungvet inlang, koitoh lheikhom kahim ti chu gelin. Ahatmo khat toh nalheikhom ham, amimo khat toh nalheikhom ham? Amaho chu nadalhah nalhei ham, ahiloule amaho toh chun kilhon dildel a kilungkhat tah a nalheikhom u ham? Ahatlou amimo khat toh kilhon dildel a lheikhom chu kilheitetna dinga ahoipen ahitai. Hijeh chun Lhei in hiche hinkho kilheitetna ahin, hinlah jo teitei ding vang chu thupi ahipon, kilhon dildel a kingailu tah a lheikhom chu thupi jo ahi ti hi sumil hih in. Hiche hi Lenpu Jongloi The Storyteller channel ahin, hichan geiya nahin vet jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Aban thusim ingai kit kah diuvin ana dam tan.